pasal tharo zika bungsom pathumna ziak tu zawa namte lalfa pa chungoi renga lo lutin an lo en thap lai chuan an bula ron dingin thu pha choin ngai damte aron dil ngala lalpa ber chuan engtin ma chang lo chuan pasal tha ho chu athlek ta dai thunga chuta an kho pasal tha phan chang ber chuan taya an ngai dam to che kha ha dam deuh khanom to ro khai tun nuwa ero valu pale pasal tha te thu an ngai chang a ye ipa me upon upa te thu le valu pale pasal tha te thu angai chang fo thina ni si hi mo zirtur tam tak atu ate po hian kan nei ania alo ti chara lalfa pa chungoi renga chuak le in leikapuya chuan awa thu ta vawa pasal tha pa ni chuan kan khual pasal tha te le valu pa chu kan in lama ron in hung vero se a hana thlen in zona ngai lo ve an lo ti ve boka lalnu churon tong ve in zaliana chu heta in ngat ro se ar pui tui lai kaman tira nau pang ho katal sakdon abaka anu thil tur thon ka du e alo ti ve bor boxi han nial mi a ngai lovin zikale dangliana chu an pasal tha te nen chuan an in zui chuak naka zaliana chu har zokin lalfa pabula chuan vathu in ada rahan ben thak pa chuan e khai pasal thanin ngai tu boi wa ngai love tiro ar soi va pu du nang ringnu na hian hriat lo le thiam lo wanga dai sual hi om ve chokania chuero chuan nuna thil tam tak min zirbel tir thina mason na tam tak kan nei pha fo thina nia chapo na wanga huang lo dai ero in melma tam tak le nun beidon na min siam fo thina nia hote ar chui vatal te ang lalnu me uponi se me che ar tal chu asa tuilo topang a han ti chuan an nui dun ta hoka lalfa pa chuan nau pang ho ar pui ron khai yak lo chu lo la in kan lo me o in fel hle mai a lo ti nui sa nga chem la in ar chu atal ngal soka a chevele nau panga chan dan te he phave vek lalnu le lalpa chuan an fa panun in thak thut chu makan ti hle mai eng tiklai ma ati ngai lo le atong kam man ngai lo chu aron mangin aron ti anisia makpon ti hle ani zanriai kham hlim chuan ruang la ho po ron thleng ve in lalmuala chuan an ron in ngan masa lalpa chuan ole lusun chung ta thinlung takin ka torpuya he thil hilal chung ko thiam lo liu ania mi puiten min ngai dam mol te u ati mek lai chuan lalfa pa chu apa bula ron dingin keima chapole thiam lo wang liu ani e kaparo puina hi keimaro puina emo kalo ti ve a karo pui ve lo ti ka hchiang in kani na ka hriat chian pha hle mai min ngai dam ula kanun siam thaturin ma kalang aron ti ta khau mai le lalpa le a upa te chau ni lovin mi pui po abara khai chiang e mai an lalfa pa mela in chirna an mu chuan mi pui chuan lalfa pa dam reng ro se an ron ti rual ta thup mai lal chuan a ban pharin ole kan valom em in ngai dam na kan sana wang hian kan chung ku kan lom hle mai kan tlangwal te ruang an in lama han thlen phot tang u miang aron tile ta tlangwal te chu che sangin hlang chu an mani in lam theu pan chuan lalmual chu an chu san ta thlia atuk chuan ei khama pasal tha dang liana ho chuan ko chuan an tlangwal te ralna senu fa te nen chuan ho turin an liam ta dama lal chung ku te le pasal tha te chuan ron thlain khomi te ero mithi ina an la oma lalfa pa chuan lo la jing le nge yang cheu o kanin ton dan le kan bo ruakin azir tanu ai si lowa rem chang ma sapera lo jin le nge yang cheu ti in an in thaliam ta zi kate ho na tangin kar ni ngot aliam ta an khuwa ral muangin an nun po ngai ao chhotan le ta zaliana te po nau an keng tan aniang nguri chu awak le that thina kota sum sui mek zona chuan zaliana chu enin akak pui chuan kai ma ang aya nau in ken hardai mai chuni alo tinui suk mai zong zaliana chuan i ho thine mai hei ke zong heti hi kan ni ta sia
ramwa po ka chol deuh chu ngai don ani hi mo udar puite na salut za ve ang te khi chuan kan rap hi handeng ve se chuan kan zia ve deuh tur hi ania ati lai tak chuan an hnung lama tang chuan ji ka chuan zalian ka tran che adikalom lal sachi ai pon dar pui sachi atam zo ke anti tak khamo alo tinui ve hai mai zong zona soitur hello chu arian noivel tamai maya an pathum chuan sum chu anin sui chok zak boka nauril tramom vela hian paite bel lam zuar pathum hi ko chua chuan an ron in zui luta an ti lai chol meu chuan bel lam zuar ta chu an lo ena zaliana chuan ka han levete ang enge moni khuwa kan in dai lo thin e mai alo ti ve thuaya zona chuan puta u helama local to khai in bel chu I han bi chiang te ang u ti in alo hui ve lau boka paite ho pon ron pan vatin an han in chi bai luama an bel te chu an han bi chianga alo thahle lom mai an han in don vel lai chuan paite zinga phanchang ber chuan khoilai nge mo pasal tha ji ka in hile min han ko mu thein om mi lo mo ati ta dai mai chu trong ka man thiat chuan an makti chu anin an he ho hloma chu ta zaliana chuan eng tia chu tiang min zon ngot thei nge moi ni le khoi khuang nge ni le alo ti ve bai a hei ji ka chu ibula kha thu reng ani si khamo ati chuan paite pa chuan ji ka pian le mel te chu a han en wanga hanin herrema mongte han hung felin ti hiana han soita chakpo in nor kha kan reve a kha chanchin kha chuan van hnuai adam ni o masin mo in pasal that ziate in ral rel thiam em mai te kha kan pasal tha te hian soinuam anti te asin o thinglian kan ron paltlanga an khopa hausa deuh mai a ming ka han riat chu zo ta khau lo mai chu ti in ain ngai tu vung maya e khai kalei mor chu na ria sin ni ati nu alai chuan zona chuan a ming shelo mala han soi zom reng lamo alo ti zom zata chuta paite pa churon hoi chuakin khapa khanania in khuaron kai turamin shilni chu mai ala ni lo kan bel te hi an lal le an pasal tha te khan lo in sem sela tin hei thi aron thon tel nual bok chewa bel pakhata hian a oma kaming in soya an lo hreto lo ani poin trieu kama hliam an en kol khakani thu han soila an hremayang tin tuna chuan chapan nga charme karinga kan thenom khuaten an u naulal ni khuwa pasal tha ruang rau zet mai nei an puna in wa chap hal khu an ngak me kani kang wara in buailaya ron nuai cheu an tumani in ron tinghal don nia ti in thu min cha keini poin in zar kan zowa belam zuara khotin kan thu tangai to lowang a han ti zom suama ji ka ta thian ho chu anin an he ho a ji ka chuan ani chu pa chu eng mel pu nge alo ti thuaya chu ta paite pa chuan palian rialam deu mal le om asar nei mit khur thuk lam deu pango lam pangani e a han ti chuan ji ka chuan a hliam nei da na tang chuan I soi chu avai na dik vek mai ole eng poni se kan lom lu tu ke o a thu rima zan te chu han riak chol ve phot ulamo a han ti a ma se paite pa chuan phul zawa kan laina hnai te an oma ron kalta ka chuan let le a engemo chen han cham kan ril ruk dewa zanria bar te chu kan nang le mai om sin mo alo ti le ta ka chuan ole luang dawin in thleng don nia ati lai chuan nguri chuan in lei don am ni kha uzik aron ti a zika chuan thon thu thui takani alo ti sam e maya chuta paite palam chu enin phul zolal kha min han mu sakta ula hei afan wania kan pasal tha zalian anu pui anni po andam tlange hei naw te an keng ve tran to e ti min han thil sak don nia ati chuan paite ho chuan thopa hian ole kan lo hrilange nang ni po lo dam zel ro u ti nan thla ve boka kot chualam panan kal chu an lan thei chung chuan en thapa zika te thian ho chu bel nen lalin lam pan chuan bongbor zet chuan an cholu luk mai lalin an han thlen chuan
lalfa pa te le an thian pa chuan an sava per thak te chu an in sema an lo hlim ngang mai lalpa chuan chutia a thian te bel lam zuar ang thima an ron lut bor lu mai chu makti in alo en ka hau mai le hanin hat felin an mong te an hun fel nu chuan thilom zia chu a chin chuak chuan an han hril veka chuta lal chu han room hakin ole tuntum chuan an khuan en lam I han mang te ang chimi bar omzia an hriat anga ni hi atiram mak mai le zika chuan udang lian le pajamana kan kam thon ran anga ye laltenen rorel se an thurolum kenin lo ngai changila fun pui kan erte po anga yang alo ti ve hal thuaya zona chuan aenga min tai reng mai chuan ni le kan kalpel khuwa piang chu kangwara kan chu anga ya ni mai dim do in omzia aom lo chuan kongdang om hek lo le alo ti ban ve chara zaliana chuan atlansia kan thamang tak lo ho kha an zual ko ni che kang kaduaya tampoi ming kalamta kan tu te thleng po hriat tur om lo anoi an ngai ani hi hanin noi rep mai kha anuam dang dai ve riawnia silai mula kan langa silai hloden ba khanti chiam tur la kan nei hek lo poi ho ka na tur hrim ka han deng teang alo ti ki ai vei suka herse zol lal ina chuan pasal tha dang lian a chuan an vadu to khar ve mo nu nau kan lainat wangin khuwa kan hal mang ngai loin aro wa zongin kan chengai hek lowa kan olen hun ol zong poi ral do na na man fo hi katum to hau lowania hetiang te chuan sa po kan pel man meu hlein em mo khonge tun trum chu zaliana thu vuak thlakin I han phung chiro tang miang mo chuti taka in dawan la kham lo ni chuan in tin dai silai fung kan man ma chu poi ral chu han nor tak takang miang pasal tha zamana pon ral chu ka bo mi ani e nu thloi chu thir deng pa ti in kan ral bo lain aw khamo a han ti zet zong lalpa chu lo hoi ngalin eng tin mo aron ti ha a chuta dang lianan a han soinon le zet zong anuina sate ral rama chu ti chuana ti mo a han tinon le a dang lian a chuan o ti e ral kan bodon khan aron aw nge yalom chu tiang chuan a han ti le zet zong lalpa chu dul dom meu chuan anui ta tlia mai ral pui rele ti lo chuan an han nui le ria lalpa ber chu engma po soi thei lo chuan anui tlia mai panui du alo ni nen pasal tha phan chang zet mai chu ti chuan awamo a han ti le thina pasal tha zamana chuan zaliana thuang khan kan lo ti tamai lo ani ani kha chuan an khuan en lam erle tur om hau lowa phung chiro ta ron mai ka du e atia ma se nu naw le kum upa te kan ngai tua kan han khap kha ania kan naw so ral no rathiam nek mai amala atha atha in a huize maya naw pangte e ti lo son ama khan tu ma anding zo me lo chuan ni e ama pathum anding ka muwa vapui tu ma ka va thlen chuan alo tuk dol zo vek to ni le eng tin takla ron chor no chho zel don ni mo a han ti chara an lal le valu pa te chuan an ngai thatuina samai a thu vuak thlak ang khatun tum chu kan zom mai ngai don ani ati chang tara mai le raldan po anin puwa cha na sa hle mai apuya pangin an mani zon thewa an buai hle mai poi ho chu in hupti ran tum to mi alo mani zona mani thei ang to ka ma la in an buai ve hle mai tlangwal zong kalarem don si lo akom palaron tlang thut thei an ni vereng boxi chu wang chuan zaliana le valu pa in khuwa an lo veng don ani tlangwal som thumin an pasal tha le valu pa an lo thlop dona zona chuan zaliana hna chuan engpo ni se kan han tluang tura anga ila ron tlang tir lo ram chu anga yani mi pui nan tur na sa thei mai ha lo po ti se ke chuan kangwara ka chua don shim kan poi ho wanga kan boi lu tuk le kan tur fo mai hi ka ngai tu in kalunga oi thei tlat lo ani tun trum chu I local ve thei don boxi lo a kho har thak don khop mai in nu lo dot la thinal deuh karon hon don nia ati lai tak chuan zaliana chuan udar pui ne na in angin o alo ti vei zau chu
an nui dun ta hoka zi ka chuan an ral nor dan zong le an hun liam to te angai tu a thian te zara ming thata khum fo mai ti po a in hria in a in thlung hle mai zaliana kalve se ati hle na in khua engemaw pala a him lawang ti a hlau bok si ma se an unau khua te nen an ni le dona a thla chu amuang viau mai paite belam zuar te an ho atangin ninga na an mang le me ka behliang mun hun vela chuan kot chu atang chuan pasal tha zamana le pasal tha danglian atele an valu pa pani ral hrat zet mai dar bilale sat kong anen tlangwal thanem taknen chuan khua chuan ron pan ta hum mai le khokhat ang mai khosa le in en sang ngai lo an ni boka anin aw nga long mai renga lalmual lampan ngalin alo muwa piang chuan an zui ve ngal zela an pasal thale an valu pa te chu lal in lampan chuan an liam vat mai renga zaliana chuan zinga chuan ron kalve in an lo fiam naka a thenin an han choi chin vel thul e khai arop choyang mai zuni chea nupui nei chu anuam ani don hi tin an lo fiam ngal nak mai renga chutia ri nak chung chuan lalmual chuan thleng chil ngal maya kot chuan lo lang kha nau pang hoin lal le upa te chu an lo han thil hi alo ni a le ka chuan lo ding ther farin pasal tha te le an tlangwal te chu an lo thlir thapa lalpa chuan pasal tha te pani chu a han ko langa heta ron kai chu velo lo te ukhai alo ti ngal vata pasal tha dang lian a chuan ai nang vekalom alo ti ve ngal vara lalpa chuan nui suk pa hian ole thla hin ti muang thine tlangwal ho kha upa ten thlen in han ko mu hlom se walu pa te kha kaina han in hu se kan pasal tha te chu in pantum lama riat sa vekalomo ti pa chuan zi ka te ho ding khom chu an mel zoka mani thlen in lampanila zanria barzoa upa te le pasal tha te walu pa te khan ka in chung ko kim takin ron moi sela ropui kan rel don nia ati rual chuan in her vutin in chung lama chuan alu vuta pasal tha ho chu zi ka te ina lut khomin anti ti khom lata chuta pasal tha dang lian a chuan uzaman poi ral kan nor laya iral botur aw hla kha kan lal hovin kan nui puina salutuk ahun lai khan enga kalau ngai lova mun ral muanga han ngai tu le thian email han ngai tu thlen phei chuan aza e mani in sum ka tumna sat po le kanuina sating ani mai ti pa chuan ding hluain amilu lak chem chu phorin pasal tha zamana ti dan le aw hla chu a han zir ta chu kongkal then khatin halo hre phabok nen an vanuina sate lul em ani pasal tha zamana berla anui thadu der mai silo chula chuan an nu eti za zual sau mai boxi an va him thin te lul em zona chuan nui hai chung hian zaliana chuan lalfanu ti belangai to ni o pazaman alo ti vei khau chu an nui re to lam chu an han nui le tlat maya zi ka pa po in sum thei bik su anui na sangang mai pasal tha zamana chuan u khom tlaya po chu eng chui hrian emo minui ngat mai ni a han ti le a an nui za zual sau mai muam ta ni don an nui nu chuan zi ka chuan o khai kan nui talangin enge kan an don chu ka hre hau lo na ke ka du dan chuan ke mani nge in han lu chua ka du e lo in ven le ai chuan han nor ve to teng u min basangam ma thina min zuam sualani ti hi hrete se alo ti chara an pom tlang hle mai zan ina lalpa hoin kan relanga kan ngai dan dik tak kan soitlang don nia kan kim thep thop huna thu pui hla pui chai tham kan chep chu kang chu alo ti a zanrei kham chuan zolbuk laman pan traka tlangwal hoin nularim tur an han soi ho naka chuti lain valu pale pasal tha te chuan ropui rel turin lal in laman pan ve thliaya upa ho chuan lo kim vek to hi lo nia muk zat hian lalpa ho chuan an lo thua valu pa te le pasal tha te an ron lan ta ka chuan lo chiau awin an lo ri hluta lalpa zubel chu zona chuan avapu chuaka
alaya chuan han hungin don funga ron da ngal zat boka lalpa chuan o han thian kharin ole eng tin nge thu kan vuak cha don ni ril ruwa buai hle mai kan ngai dan le tha kan tiang te isoi chuak tlang ang u a han ti chara pasal tha zamana chu loading ngalin zaliana thuro lum taka han phung zero rep mai kha thaberin ka he mai kan ngam lo amon ti kum khuwa mai don alom kan tul wang lai le kan ram chuana sat lain min ron hub zia kan lo dar sar lai kan tran khom thei lo lai ani zia mai si hi min noi ne pha fo maya chu kan ngam lo ta hle an ngai ta thina ayang aya chun nge mo kan ngam lo ang ne kan zangai na himin zuam nan an mang zui thul tun trum chu zanga yang o ti tur kha chu tu ma local velo se suan mang turin kan kalang atul le ke mani po kan mang vek mayang chu ka du da na ni e atiram maka athu ngal dai mai ji ka chu mi dang chuan an en thapa chuta handing chuakin hei kan du aya na in kan in nor chuangai don nge mai chu ania ayang aya chuan nge moni an top du mi alo mai ni kan poyan ron soya dimna tel hau lovin tun trum chu salpo mani du ang hon thei iti te ang u aduin an mai tur hon sela aduin an sal tur hon sela abak zong chu ichimi te ang u khuwa po di mangai lo halmam vek tur an unaw te khotleng zo lo tur dam chuak an omle an tluhlum mai talong nakti pa chuakila kong laka zan khat kan ri angai dona korpui kan thlen ma in kan chua tu ka lo in lo hal thunga kan lo hal lo bi renga malak tu man ni boka anin som khom ma in kan nuenga ni mai alom anin hor khom man vai chuan kan che boile nakang an tamin an kolsen ve pnc rin ai hian tran na thi angai fo mai ke chuan an lalpo ka hil sa ka halmam vek dona lalthi sen kai ti vel khan ke jong min ti buai don hau lowania hei chen ral muang lo le thla phangin nu naw min siama a chang le khuam min ron hal sak thul sala ka ka ye min ti mo lo aeng wang hian nge mo za kan ngai fowang ni kan thil lok sa vekalom min ron chuan kan lo let le anga khuwa kan halang ti po an chau chu vekalom engkim hi ati chara chu ke ka thuro lu mani e ti pa chuan among chu ahung ram vele ngal sota zona chu loading ko ngal awin ke pozi ka ngai dan chi kha ka ngai dan ani engkim kan thil lok vek an chunga thleng thei tur chu an chawa nu lu sei tlang walte kan zam kala hrengai lo ve pasal tha zamana le pasal tha dang liana an oma walu pakhau ber mai pani kan la kol boka eng hinge mo kan lama mo ang ni silai fungla kan nga na ro e kan mo nu ta khuwa hian ol andu ka ring bi khau lo boka ti pa chuan zaliana chu an mel zawa an ol du don bi khawin ka ring lo an lalfa pakhau ziala kan ria abula ding ho khau ziala kan mu an buladin kha athlamun thlak te asin ke ayalu ol samte in akhaya azia tur le akhau dan tur a hria teng mai pasal tha du thlana fa pala kha apa alakhu mang antia aral nor kha pui rep takani an ma pakhuwa kan nia an ol du karing hau lo mai chuti rualin kan mazon tipop pal thei kan nia ralan tlang pal lo hi ven ngai lai ani dona wangin an chen ma kan hup man chu angai ani ti char pa hian lalpa chu a han thlek zuka among chu hung vele ngala an thu vuak thak a in rual khai boka lalpa po chuan ole kan thua in rual boka han khel zui chiam tur kan nei lo ani ange kan thu vuak thak a in rual hle maya nakti pa chuak tur chuan kan ril ru siamila zaliana nen pa hoin khuwa kan lo ngak don ania min ron ngai tu lo ula ralin ron chu em chu karing lo we eng po ni sela naktuk chuan ka se tuai khu han khong thluila ati lai mek chuan ji ka pa chuan ka se tuai le vok pa in ka han do velo lo teang tlang roi I the teang u tlang roi kan the khat ta de boka alo ti ve char boka an vahan lom tlang em kuten han beng dara chuta pasal tha zamana chuan in tinei tu takle upa changin lalpa bel pui chu han zu ngara chuta lo hoi chuakin
kan lalpa zu nge nge atluma kai rual thange mai ti pa chuan valu palama chuan a han nor tol zawa korpui lalina chuan an pasal tha chuan ka sairam chu hlana khati tak maya kan khuwa milo hal sakha kalai hi alana re theilo ani thinglian ram tlang sang a khan kanaute pathum raldan kho wa chap hal lobi turin kom tira kangwara an buai wang lain kan nuayang chu an khoper te chu in za po vatling su kan halmam vek tur la ni enga lu sengam lowa ka han om ngotang ni alo ti ve muara lalpa chuan katha hi na tak zetani khatiang khan engtin nge katlang waltian lambun theini o ka khuwa ka in chung nge ya min la han vau zuya kan tan chet la khathei ve to mol heklo le triau na lu sei khom reng reng hi chu hal dar sak vektur chimi barathang duai nan huai sar tama ma e alo ti ve chuara poi pasal tha te chu an tha anangang mai renga khatia an sairam chu kha an pasal tha te in kara chung nun zo ni du awanga lo zuram mu kha an renga ma se an ram mun na khuwa an thlang fu vak lo te po ani atira raldan khabe tuman ni mi alova phulzol an peldon wanga an ram chung kaltlang dilin lam kalan tir kha ania an lam kal tir te thu hon le an ni lo ram mut tum nen anin ham tong fu e ma chang dang kan talawa raldan lam be ta chiam kha an ni renga ma se an ral nor afu ta chi alo dewani tun ma atang raldan hi beitina antin ngai hau lo ania ma se khothumin an hup thut chuan hup ne tura in ngain an hup kha ania hup pon hup ne ngiang mai ma se tun ma atang ral that khuang nge chuan hun khirle ral lian kara po an pasal tha te chet abuai chelo tlat mai kha poi ho tan po torna na satak athen tarengani poi pasal tha chuan an lalpa chu en run chung hian salnula chu ka du zat chu kanayang mo a han tile khawa an lalpa chuan theite reng mai ka pasal tha chuan adu anei chu thiangalom idu dan da na che tura thu nei na hlani ni e alo tilet khau chu lom ti riat ta kanui vur chung hian khonge kanau te chin bi angai reng reng e kan chin tur po kan chiang thei vat tura in ngai te ang ti pa chuan a chuak tanul nula ji ka te chuak tur chu lal le upa te zaliana le valu pa kholo vil tur te chuan ko chu thleng chu ron thlain damin anin mukim le to don lo ti resa reng chuan lotling taka tlang ron tlir tura du sakna in hlan mol chuan anin vailiam lopa zaliana chu kalve chak ngang maya ma se khovenga o manga ye anti sia wang chuan anor lui du big lo khania lalpanen chuan ti chodun molin kalve an chak thule an nor masaka an khuwa an lo halma mai lo poyan ti thu chu an soi chho mola zaliana te in zone an thlen chuan lalpa chuan hote in chuang kai te ang khai isazukka ki moizia an soi choka ka chiang ta hau lo mai kan bo ru khana zirlo em maya ti pa chuan kai trena chuan a chho nga la zaliana chuan an soi na save de ubokani don chu i riat na te chuan alo ti ve boka chutia lalpa lo chuang lu thut mai chu zaliana nu le nguri po an lo ham hai ve na samaya lalpa chu nui vun chungin o khai kan thong thut cheula ni lo aeng tia mu ngai lo mu ang rimamin enta ka reng ni a han ti ta ka chuan an ni nu fa po chu har zok ni om tak hian han thode huwa in eng tia tu na nga te ron kai ve tak no mai ni kan be sei lo dewin i ron lang nola lalpa meu mei thai in ron chuang kai ta chu kan lo ham hai ve de upokalom alo ti ve ni a lalpa chuan banglaya sazuki zar chu alo thlek veng to mai chuta o han thian kharin zalian hetianga sazuki moi hian ka riat thei china kan khuwa alaron loi hau lo mai avaro pui vele tiang em in amo yang ti kaloring phareng reng hleinem pathei tak chui lo ni e sazuki zar moi em mai le lalfanu i han phirania ti pa chuan anuira ara lalfanu la lo diau du bik lo mani fanu te phir tu manan tingai lo
alo ti nui ve ar boka zaliana chuan kawan ne akal tlung ve hrim ani ka sazuka ni khachu pang ur ti kal khakani kawan nei na tur aya ni ange khalai kan in to na chak loka ka peng khan ka ngal mai ani aluang no pet lai ani ka han ka ngal mai ni alo ti ve luama ji ka chuan pajaman khoyange kan ria don naktu ka chap an hal to don ani kan thei anga thui an ram han lu tila kan chap kang an hungei dona zan ni khatal chu an line buat sai karinga an ron tho chu ma kan nan man chu ka ring deu a han ti vei supa pasal tha zamana chuan ke po ka ngai dan si ani engpo ni se triu kam birulai dewa e relila zan riale atuk zinga mi turpo kan peisa angayang poi ho ram china chuan me kan nun ngam don to silo e rel po voi khata kan rel deuh hleka ngai don ani a han ti ban sara zona chuan kaning thokhat hle mai manira ma thamuang taka om ve mai tur hi kan nia ayanga wanga ke ni hi min ngai theilo em nge mo an ni le kan kut lai le ol len lai reng nuwa min man tir theilo maya khonge tun tum chu kan ni han ni te angu in chimi tum ve tunge thapui nga zo kan enang chu ati ta cheu mai tlangwal ho la an lo ri haka ke po tludon po ni ila poi panga chu ka hen turani lo ti bal tok la bolo an ruai tu ten an du rum boka an ri hel mai le phul zo lam la an mak pa te khua in poi ral an nor don ti an riat sa awangin an lo in ring ru sa ve reng to a pai te mi khual te khan an lal kha eng kim sil mieu hekle an lal fa pa ho chuan an lo in ring ve hle mai an ron punin an som don hau lo ti an riat sa awangin an ron kalpel ruala lo zui ve ngal mai turin an lo in peisa ve diam mai boka zona soyang khan adik na alo lang reng mai som ve hau lo ma se phul zol lal fa paril ru an riat sa ani awangin an om mai bik aring hau lo kha ania arin podik view reng ani pasal tha zamana chuan phul zola chhun sofa khun nangin lu ta ila muang marin kan zan ria tur le atuk thuan tur rel ngal mai po aol sam ta berang an mani ti heklo turin faisa le sarep kan nga sa kan in rel pe ya chuak tamaila zan po chol lova kan kal chuan war triana chuan korpui ho chu kan noi man o masin mo a han tinua midang po chuan rampalai lenga film khur em a chet ai chuan anuam zo kang a thu rima an ngai om velom mo an lo ti naka chun chofa khun vela chuan phul zol ko chua chuan thu thanda in an chafun chu the ngal mai ji ka chuan a rota a upa ber pasal tha zamana chuan ani te take arem phian hi an ni hi an van ne ya an ko chuala tuya thaphian mai boxi alo ti lang lai chuan ko chung lama tangaron kal thom an thretlat mai an lo en reng lai chuan lal fa pa chu ron lang lolin o khai min thlimin tumani mo nang ni ho chu aron tilang langa pasal tha zamana le ji ka chuan lo chon vatin chutiang po kan lo hriat ve si lo hei chafun kan lo thetran me ka ron bar ve te u hei inaw sakhire bol nga tani ka fun ni asanghal sa chum nen lohote heta hian chopo kan bar za khata in lo dam tlang mang chumo alo ti soka ji ka chuan hei ron chola zanria tur la tu thuan ron rel kan lo ril ru ka sin khochunga chun cho han fak boi chiam ai chuan heta hanin bar felila muang marin khochung chu kan tho tang chu kan lo ti mai sin tiro ron kil ve takte ti pa chuan alo ko ngal soka tlangwal pani aron hruinen chuan an chofun chu an kil tir ve tange a lalfa pa chuan kan dam tlan lai takani paitemi khwal ho thu atang khan ralin ron nor don ti kan hrenga la tlangwal som thum nen kan lo in ring ve renga miron kam tho tero kan ring chi alo na in kan lo in ring ve top mai ani hei dai wak patloin heta in chol thu aron soya karon potaroi mai choni hi zaliana hi kawa mu velo ve a hanti zom zata zona chuan ani chu chung puinu aloi thar ve chawa
baka nawan keng ve trana chu wang chuan lalpa tha chang alo dol don ani khuwa veng him turin alo ti ngal thuaya lalfa pa chuan raldan kholal le pasal tha terem ruan na le ro rel chu finga ti hle mai chun chafak zo chuan pasal tha zamana chuan ma ruain khochung an luta lalmuala chuan tlangwal som thum ngot mai raldo tura in peisa hian an lo ding khup mai le lalman ku nga chuan lo muakin alo lom thiam hle mai atlangwal ten an kaiza afa pa howa an ven ve tur thu te alo hil ve sok boka chuta ji ka chuan an tum dan le an chin te a han hril chuan lalpa chu han ngoi wangin chu tiang ani chuan man mo angai ani chu khonge ka fa pa taram chuak an hlotling viu maya sangal pali ngotan ka pa rapaleng lo khop kan kolalom hei mual sira hian meinu nila han che zung se in liam vat don nia ti pa chuan afa pa chu a han mel zawa atlang walte nen chuan sengal sangin khotual mi in om lavalai deu te ho chuan an ron pui ve ngal zunga rammutur ho te chet ve po chu an phal lova khotual mi ho chu an che su mai an zama tha in an kaldan turin ati man mo boka karlova an pe mai boka rammu ho a tur chuan an han fun rang le thlapa an zo fel chuan pasal tha zamana chuan lom thu soimol molin an tumram lampan chuan an in chhir chuak zui ngal thlia phulzol tlangwal somthum zetin an lalfa pa hovin an ron fin vele ta boka an thla vamuang te reng em triau lui chu en laia kan man an du awang chuan a thei anga chakin an duk ta par mai kalpa han ti hlei thei ni tameu lo chu a kalpon kalsot hle mai renga bak chelen hun vela chuan triau kam chu an thleng tamai renga lalfa pa ngura chuan chol loin kai ngalila lui ral lama son kan chol zok don nia lui kal hian peinek maya kan hoi zau de ro angai don ani min lo mu masak vai chuan ramchin hre zok an ni to dona kan chanin mai an chan po atluk don mi alovania udang liana le tlangwal panga nen kan va kai masa anga kan va bi chen nuwa kan ron hu yang cheu meicher chita ngai ma in kan thei anga hla kan thlen chu anga ye ti le kal chu arul ngala tlangwal panga chu valupa dar bila chuan an ming chuan an kodiat diata chung tlangwal ho chuan phur zetin an pasal tha te chu an zui ngala an thei anga hla an mit bi pa ngal zel boka ziga te pon in ring reng chuan an lo bi pui ve reng boka tluang takin lui chuan kan fel tamaya tuibur muam da dona chuan pasal tha dang liana chuan aban vain aron hui lawa khuwa athim chul to a zona chuan ma ruain arang theyang berakai tumin thom podium lem chuang lo hian an ron ri phei ngal buan mai renga pasal tha zamana le zi kan nu ron kharin luang deuh chuan an lakal vezel chuania valupa dar bila chuan heng lai ram chu lungmin lenda na wangai om lo ve alo ti hul ve haka thinglian khuwa hel an ngai do na wang chuan julai atang chuan ramchin shedeu ber lalfa pa chuan ma a hruai zom ngal zata korpui po tur chuan tlang dung chu an tan don ani tun ma chuan phul zol le heng lai poi kho ho hi an in tlo po ve renga chu wang chuan lalfa pa po hi heng lai khuwa hian ran ngo te zongin trum ni ngot chu alo han kalin alo jin chuak ve to a ama aram wachalin aram kal to chin le ain chir chua to na chin hi chu abel thei hle mai renga thinglian ram chung an lut to ani ti in ria in an fim khurin an thei to pin thom an di ma thui fe an kal nu chuan thunmuan ar khuan hun la ni to rengin pumla ari rum to mai pasal tha zamana chuan aron ti chuak lol mai ani na taka chuan engma elo po a ral nor tlang thei ani ti ain sengang mai ma se tlangwal howangai tu dewa wangle an tha thumpal hlawang ti a hlawa wang chuan zanria bara hun thu ron soi ni renga zika chuan ani te take engma ngai tu lowakan kaltak chiam ni
aron ti lai chuan lalfa pa chuan kan ma son luite a oma apang khuar thuk tak tak atam mai me po chemila khoya tang mai na lang don lowa chulai thlen ram chu ka han ril ru kania a hla to love ikal le ramang o a han ti chuan valu pa sat ko nga chuan sailo ngur pui thuak nge nge a chor nom thi ne lo ti su pa chuan lai pong tlim vek khopa ei tham chole sa kan lalpa ten min fu na lo mo han kal hlekila dul mul khat puarin kan ei mai tur la ni alo ti vei supa chun zom le tur